classic cookies, butter, เนยถ้วยหนึ่งนะคะเนยถ้วยหนึ่งใส่ลงไปวานิลาค่ะวานิลา vanilla extract. This is natural vanilla, not artificial vanilla. A little bit of salt. เกลือเท่าไหร่นะคะเอามาใส่เป็นซอส 1 teaspoon. 1 ช้อนชา And 1 teaspoon of baking soda. There was 1 teaspoon of vanilla too. So we have this really nice Madagascar vanilla. 1 ช้อนชาเกลือวานิลาแล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะผสมเข้าไป Okay. Now that's our batter or for the dough for the cookies. Now we need to make it sweet. We're going to put in 3/4 of a cup of sugar. เราก็เปลี่ยนชามมาใส่อันนี้จะง่ายกว่านะคะแล้วก็ So you mix it until it's all unified color. Okay. Then we're going to put แล้วก็ชิมลงไป So these are bittersweet chocolate chips. The original recipe calls for Nestle Toll House, dark chocolate, 55%, 53% cocoa, 100% real chocolate. These are very nice. They're semi-sweet. They're not super sweet. มันจะเป็นช็อกโกแลตดำนะคะความหวานก็จะน้อยหน่อยผสมลงไปแล้วเราก็จะแยกเป็น2แบบคืออย่างละครึ่งนี่เราจะใช้วอลนัทแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเราจะใช้พีคันถั่วพีคันก็จะทำเป็นคุกกี้2แบบ Right. So we're going to divide this into 2. แบ่งเป็น2อันแล้วเดี๋ยวเราก็ So walnuts. แล้วก็ใส่วอลนัทนะคะแล้วก็ใส่พีคันแล้วก็ผสมไปให้เข้ากัน This will dry it up a little bit. จากนั้นเราก็จะมาปั้นเป็นคุกกี้ถ้าบิ๊กอยากจะ do we need to put into maybe put into the bath and circulate it first maybe Ah, you just put it on the cookie Okay. sheet now. Take it right away.